Fungkam jadalno te ani video nai tumna lungno belai ke no hambai ingi norok ani video no pai sangai tungni ingi please norok jodi no ani video no kedal ke nai toka ingi like share subscribe kai di tam ingi norok hamjangma belai ke no nango ingi tabo ingi to ang fungni mui songna bagai ready khai tungta ingi tini ang songnai chakumukra bosok ingi ang nokni sini nokni ta bethai thanyo hinai tongmani thaile angke membono rawi chasina hinai tinike rawi na kata angke moge to sakle ekdom lo sake moi thanga ye chakumukra bosok ekdom belai ke thok dawa ye yang alo mosing khane bagai dal bon besani bagai dal rogri beke tangai ya bon ke mosing khane bagai na robi ko sate ani moi rong moi thangba ya kinno please tes ang hayo sapiron rogani video no please like ke jajake subscribe kai di tinin bagai video asu dinero betai sak dan video no to bai